Na vosa e kaya tiko o Jisu ena noda lesoni oqo. Vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, cava? Dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Ia na vosa ni Turaga. Koya na vosa oqo e vinakata kina ko Jisu oqo, ragone, na ka e vinakata me vakatura. Sa vakatura o koya vakataki koya ena dua na gauna bolebole ni nona bula vakatamata na matanitu ni Kalou. Ena vica ga na macawa ni muri, ena italanoa ni bera ni vola ko Maciu na nona ivola, e a vakamatei kina na cauravou oqo ko Joni. E kuruseta na kena italanoa ena loma i Jerusalemi taucoko. Ni vakayaco mate na veiliutaki ni matanitu ena gauna oya. Nona lewa. Vakarorogo o koya ki na valenikuro. Valenikuro sa vakatulewa ena nona veiliutaki, musu na domo i Joni. Ena yaga vei kemuni ragone sa sereki na vuli ena vica na macawa ga mai oqo, ni nanuma vinaka tiko ni sereki na vuli da donumaka tiko e dua na gauna sa bolebole. E levu na bula veicurumaki e tara tiko na noda ilakolako. Ra tubu na veimatavakabauta kei na kedra dui vakavuvuli. E tubu tale ga na ivakarau ni nodra lelewa eso ena ka me baleta na vuli ena gauna nikua. Tara na noda matanitu e dua na gauna bolebole me baleta na bula vakaiyau. Sega wale ga na noda matanitu, na veimatanitu lelevu ena taudaku ni noda matanitu. Na tatara ni COVID ragone se bera ni oti. Jisu ena gauna bolebole oqo e vakatura tiko ga o koya e dua na ivakasala rawarawa, vuli vei au. Kena ibalebale, oqo na ka e via kaya ko Jisu, vuli vei au, sega oqo, sega oqo, sega oqo, sega oqo. Ke yaco mai na COVID, yaco mai na gauna dredre, yaco mai na gauna sinai kina na veimatavakavuvuli, coqa na noda ivakavuvuli, tovolei me yavalati na itovo ni noda bula, e kaya ko Jisu, ke ko na vuli vei au, koya na sala oqo, ko na kunea tiko ga kina na vakacegu ni yalomu. Kena ibalebale, e gauna bolebole ni gauna e mate kina na cauravou oqo ko Joni, sa tu vakarau ko Jisu me tukuna e dua na itukutuku me vakadeitaka na yalodra kei na nodra vakabauta ko ira era muri koya. Ena vosa oqo, na nodra vakararavi me ra vakararavi tiko ga vei koya e dau solia na vakacegu. Kua ni vakararavi ki na ka e sega ni dau solia na vakacegu. Kena ibalebale, ena gauna e vosa tiko kina ko Jisu oqo, via vakataudeitaka tiko ga vei ira na vakarorogo kei iratou na tisaipeli, kevaka e sega ni tiko na Kalou ena ka kece ga, raica oqo na ka ena yaco. Koya e yaco ena bula nei Joni. Raica oqo na ka ena yaco ena loma ni vale ni lotu. Ia kevaka e tiko na Kalou, ena veisautaka na veika e dodonu me na yaco. E itukutuku talei ni matanitu ni Kalou ena bula nei Jisu, na nona vinakata me vakatakila na gauna ena tiko kina na Kalou ena ka taucoko sara. Na tamata era na vuli vua ena ka kece ga, sa gaunisala sa semati tiko kina. Tabani na tamata kei na nona vuravura, rau sema vakavinaka kei koya na Kalou. Ni da sega ni vuli vua, eda sega ni vakararavi kina. Ia ni da sega ni vakararavi kina, kena ibalebale, eda cavuka mai na noda veiwekani vata kei koya na Kalou levu na Tamada. Na ibalebale ni vosa ni veivakataudeitaki nei Jisu oqo, vuli vei au, nona vinakata me raici kina ko Jisu ni sa i koya duadua ga na isau ni taro. Era vakatarotaroga na ka e yaco me baleta na bula nei Joni. Era taroga na ka e baleta na nona cakacaka. Jisu sa via dusia na vosa oqo, vuli vei au. Kena ibalebale, soqona kina o koya na matanitu ni Kalou ena nona bula ni veiliutaki na Kalou ena vuravura, sa maroroya na noda vuravura. Ke sega ni veiliutaki kina na matanitu ni Kalou, sa sega ni maroi rawa ena taucoko ni nona loloma. Sa na vakatikina kena maroi na noda vuravura ena loloma ni Kalou. Ia ni taucoko tu na noda bula ni vakararavi vua, ka da vuli tiko ga vua, sa kaukauwa maroroi ena qaqa ni nona iqaqalo, koya sa vosa ka kaya, dou vuli vei au. Sa itovo ni Kalou me dau yaco na veisau ena loma ni noda ilakolako. 2016, au qiri tale ki na koro ni oti ga na bose ni yabaki a caka mai neitou koro. Au qiri yani, eratou kaya i qase i Suva, e daro tale na mausoni. Sega ni vakabau. Oi, sa vinaka. Au sa tiko mai Wailiva, au sa mani kaya yani vei iratou, kemudou na turaga, dou rogoci au. Na gauna au sa na tiko kina mai Suva, dou lako yani ki Suva. Na gauna ga dou sa rogoca kina niu sa lako i Suva, dou lako yani ki Suva. Sa dua na ka na vakacegu e lutuka na nodratou bula. Tou lako me ratou laki tatau vaka e tadre vakalailai na nodratou laki tatau vakavanua. Baleta ni koto e so na isema vakadredre me sereki ka galala kina. Ia ni sa rawa me vakayacori sa dua na iwasewase, bose ko Viti, sa cavuti na yacaqu meu sa lesu mai ki Suva. Au sega tu ni vakabauta niu na lako dina mai ki Suva. Baleta na yaloqu e tu ga mai Cakaudrove. Sa dua na vanua re vei au. E tawa kina na yaloqu, e tawa kina na noqu vakasama, qai tawa tale ga kina na ligaqu. Vanua sautu. Sega wale ga ni koya. Au sa vinakata meu vakayasava e dua vanua meu veisau lesilesi ga kina, o Natewa se meu lako i Cakaudrove. Qai dua na ka e cala. Veicalati na noqu yabaki ni tiko ena ilesilesi vata kei rau na tiko ena wasewase e rua oqo. Sa yaco mai ki Suva, keirau masulaka tu mai na loma ni dua na gauna balavu vata kei tinadratou na gone. Qai 2 na kaloko se 4 na kaloko keirau sa tiko i valenilotu. Masulaka tiko na ilesilesi. Au sa kaya tu ga vua, Radini, daru sa kidavaki mai Suva, qai vakadeitaka ni daru sa lako i Suva. E yaloqu e tu ga mai Sanakadua. Ni daru sa kidavaki oti, qai vakataudeitaka niu sa tiko dina i Suva. Keirau sa yaco mai ki Suva, e dua na vosa au sega ni guilecava niu a cavuta, a vaqo na ka au a tukuna. Small I am to stand amongst the tall. E na vosa au a cavuta ena imatai ni noqu vosa. E na irairai ni ka au a raici Suva kina. Noqu raica na nodra vuli, noqu raica na ka era rawata, kei na noqu raica na lotu. Niu sa mai tiko e Suva, sa vaka na ka ka tukuna ko qase levu. Lailai na ka ko ni talanoataka vei au me baleta na nomu vanua. Niu sa tiko ka mai raica na baravi ni vanua oqo, sa levu na ka sa mai raica. Sa levu na ka au sa mai raica. Ia oya na iyaloyalo ni ka au vinakata meu dusia ni dua na itovo ni Kalou koya eda qarava oqo, koya ka vunautaka ko Jisu na nona matanitu me dau yaco na veisau. Oqo na ka e dau vinakata o koya, me rawa ni yaco na veisau me vaka oqo, me rawa ni lako tani na butobuto, me yaco na rarama. E kida e dua na gauna ena bula ni veiliutaki ni matanitu ko Roma, vakayacori kina na cakacaka butobuto oqo me vakamatei ko Joni na Dauveipapitaisotaki. Ena gauna e yaco kina, e tu vakadua ko ira na tamata vakabauta me ra lako voli ka ra tukuna na itukutuku vinaka. Veisautaka ko Jisu na draki ni nona tukuna na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou, qai kaya o koya ena vosa rogorogo vinaka, e vosa ni vuli, vosa ni yalomatua, vosa e maroroi kina. Nona tiko veiliutaki na Kalou. Vuli vei au. Au sa yalomalua ka yalomalumalumu. Kena ibalebale, qo na ka e vinakata o koya. Mai na noda yavutu makawa, era toki na noda qase ki na koro ni valu. Mai na koro ni valu ki na koro eda sa vakoro tiko kina ena gauna nikua, rawa ni da kaya oya na noda koro ni lotu. E koro ni sautu. Na ikava ni noda koro eda sa tiko kina nikua. Sa biu na noda vanua, yaco mai ki Suva ena vuku ni vuli. Vuli kei na cakacaka. Sa koro ni veivakatorocaketaki. Sa vaka e rabailevu vakalailai. Eda sega ni kila ena yaco vakacava. Ia oqo e dua na ituvatuva vakalou ki na noda bula, tamusakani na kawa iTaukei. Na ka ga e vinakata tiko ena vakasama oqo, me rawa ni yaco ena loma ni koro ni veivakatorocaketaki, koro eda sa mai raica kina na vuravura kei na kena rabailevu. Eda sa mai vulica kina e levu na ka eda sega ni vulica mai na koro ni sautu kei na koro ni lotu. Sa yaco me tamata e vuqa na itukutuku vinaka ena noda mai tiko ena vanua ni veivakatorocaketaki. Sa nona itovo na Kalou oqo na nona dau vinakata me dau vakavulici keda meda kila e tiki ni nona bula o koya, me dau vakayacora na veisau. Ke dredre, se votovotoa, se mosimosi na draki ni veisau, e dua na nona inaki na Kalou me lako curuma, tamusakani na tamata, na draki ni bula oqo. Ena iVola Tabu makawa, dua na kena italanoa rawarawa e koto kina. Nona sa vinakata na Kalou ena bula nei Eparama me lako ki na vanua sa yalataka o koya. Lako tani ena nomu vanua. Biuti ira na wekamu kei na vale nei tamamu. Sa dua na bolebole ki na bula nei Eparama. Sa biu ko ira na wekana, biu na kena vakabauta, biu na kena lotu, biu na kena dela ni yavu. Qo na ka e vinakata na Kalou. Lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Salamuria na cakacaka ni veisau e yaco ena vuravura oqo, na vosa oqo, kau na vakatakila vei iko. Sega ni na dusia vei iko na matanitu. Ke ko na vuli vua, oqo na ka ena vakayacora o koya, ko vuli vua, kau na vakatakila vei iko. E walewale ni gauna. E walewale ni kena vakayagataki na veiyaragi era tu kina. E tiki ni nona bula o koya me vakavulici keda ena iwalewale ni veisau kece ga oqo. Kemuni na veiwekani, sa veisautaka vakadua na bula ko na veiwekani vinaka kei na Kalou. Mai Uri, mai Karana, sa tekivu dewa ko Eparama. Lako voli ka lako voli me yacova ni ra sa yaco, tabani na nona kawa, ki na vanua ni veivakabobulataki. Era sa laki tiko mai na vanua ni veivakabobulataki. Mai tubu tale e dua na isosomi kei Eparama. Mosese sa qai tekivu liga ni Kalou me kauta tani na kawa tamata oqo ki na vanua e vakarautaki. Raica na vosa balavu e vakayagataki eke, kau na vakarautaka vei iko. Ko na lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Na vuli vei Jisu. Na vuli e talei meda na vakararavi kina. Baleta e draki ni veisau kece oqo, e kaya o koya na itaukei ni vuli oqo, kau na vakatakila vei iko. Ke sa sitila na yame ni sele, e me sitila tale ga jena me rawarawa ni tautauvata. Sa sitila ga yame ni sele, me sitila tale ga jena me rawarawa ni veiraurau. Kemuni na veiwekani, na vuli vei Jisu, na vuli e dodonu meda na vulica kina na veiwekani oqo, talairawarawa ka vakarorogo, me rawa ni ko kila na ibalebale ni vosa e vakayagataka tiko na Kalou vei Eparama, kau na vakatakila vei iko. Vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Ke da vinakata me veisautaka na Kalou na noda bula, ia me vinaka na nomu veiwekani kei koya ena ka kece ga, qo ga na ka e vinakata o koya. Vuli vei au, talairawarawa ga, vakarorogo. Rawarawa. Na vuli vua, eda na rawa ni yaco kina o keda meda na rawata na imoimoi ni kena qaravi na vuravura oqo. E baleta o koya ka nona na vuravura ka buli keda, koya ga e solia tale vei iko mo ko mai tiko kina ka tawana. Sa sitila na janisele me sitila tiko na yamena. Ke sa i koya o koya me da vuli ki vua, ia na lomana me vakayacori ena noda veisiga kece ga. Kakua na lomana e duatani tale. Me da kakua tabani ni kawatamata sorosoro ka da cuva ki na ivakavuvuli tani e vuqa. Tu kaukauwa ena nomu vakabauta. Bolea na matadra na kai vuravura kece ga, vakadeitaka ni vanua lotu vaKarisito eda vuli mai vua. Koya e nona na veibuli, e lewa na ka kece ga. Ni sa sitila o koya, vakayalo o koya, tamata era vinakata me ra na bula ki vua, vakarorogo ka talairawarawa, me ra tamata vakayalo. Ena sala me da tamata vakayalo kina, me da vulici koya ena ka kece vakatokai e nona ena bula oqo. Na vanua kau na vakatakila vei iko e dua na ka vuni ni lakolako ni veisau e dau vakayacora na Kalou. Sega tale e dua ena dusia vei iko. O koya ga ena dusimaka vei iko na vanua mo na laki taukena. Cakacaka, nomu rawa ka, se na cava ko leqataka ena bula oqo, na vanua kau na vakatakila vei iko. E sega ni dusia ko Eparama, koya ga ka nona na veitalai. Koya na yavu ni veisau, dau nona itovo me dau vaka kina. Kena ibalebale, na vosa e vakayagataki ena tikina oqo, sa vaka e vauci kina ena bula nei Eparama, sa vauci vata na yalona kei na itavi ni talairawarawa kei na vakarorogo. Ni tu tani na yalo mai na ka e vakarorogo, e vakaliuci kina na Kalou ena bula, eda na sega ni yacova. Rogoca, eda na sega ni yacova na vanua yalataki. Ni koto donu na yalo, kena ibalebale, na yalo oqo, koya na yalo ka nona na veitalai, ena vakatakila vei iko na isau ni noda vakarorogo. Sega ni dau ka wale na veisau e cakava na Kalou, baleta ena loma ni veisau oqo e vauca kina o koya na yalo. Me na vaka na vosa e kaya ko Jisu, vuli vei au, sa yalomalua ka yalomalumalumu. Dua na vosa e vakayagataka o Jisu ena iVola Tabu Vou, e kaya kina o koya, mo kitaka me vaka kau sa kitaka vei kemudou. Ko na kitaka vakarawa, ko na kitaka cava vakarawa ena dela ni vuravura oqo na ivakavuvuli vaKarisito, kevaka ko sega ni vuli mai vei Jisu? Ko na sega ni rawata vakadua. Ko na sega ni matanataka, e rawa beka ni ko na bulataka, e rawa beka ni ko na vosataka, ka ko na sega ni bulataka. Ko na vakamatea na nomu bula, nomu vuravura, nomu vanua. Na ka e vakayagataka i ke na Kalou ena inaki ni nona veitalai ki na bula nei Eparama. E nona o koya na veisau kei na veika me na laki yaco ena loma ni veisau oqo, ena vakarautaka o koya. Vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Kemuni na noda ivavakoso lotu, sa tataunaka na noda lotu ena vuku ni noda matanitu, vuku ni noda vanua, vuku ni noda bula vakaveiwekani. Ni maroroya na nomuni vakabauta. Baleta e kaya ko Jisu ena vakasama ni vosa oqo, kitaka tiko me vaka kau sa kitaka vei kemudou. Sega tale ni dua na sala vou meda na vakayacora. Sega tale ni dua na sala meda na kaya meda na suka tani mai kina. Maroroya baleta e vauci kina na yalo ni tamata e vakabauta, ni na vakaraitaka vakatakila tiko ga koya ka da vuli vua na ka kece ga e baleta na noda ilakolako ena bula oqo. A rairai kei na gauna me sa biu mada eso na noda koro makawa. A biu eso na draki ni bula eda dau vakadonui keda kina. Sa biu tale ga eso na draki ni bula e dau basika kina na qaravi Kalou lasu. Biu mada dau vosavosa ca. Sa biu mada talaidredre ra gone. Kemuni tale ga na, biu a talaidredre. Kemuni a ta, sa biu tale ga talaidredre. Meda tovolea, meda rawata, meda vuli. Ni da vinakata meda na raica na cava ena vakatakila tiko o koya ena veigauna kece ga. Rau sucu na vakasama kece oqo mai na vuli nei Jisu, dau talairawarawa ka vakarorogo ena gauna kece ga. Koya na talairawarawa kei na vakarorogo, ko na biuta rawa kina na koro makawa. Ni ko talaidredre, sega, ko na vakavoca toka ga vakalailai. Ena italanoa e koto ena vakasama nei Jisu, dou lako mai vei au. Qo na ka e via tukuna ko Jisu. Sa rairai ni sa rui oca. A oca ko vuravura. A oca ko ira na tamata lotu ena nodra lako voli, ena nodra vakadinadinataki koya. Qo na ka e oca kina na tamata. Dua, e kaya na iVola Tabu, kevaka dou sa via gunu, lako mai ki na wai. E rairai eda sega ni lako tiko ki na ivurevure e koto kina na wai makare dina sara, se na wai ni bula. Kaya o koya, kevaka dou sa via kana, lako mai, dou na sega ni volia na ilavo. Raica oqo, dou na sega ni volia na ilavo. Dou lako mai, dou mai kana. Kemudou sa oca, mate wale na cakacaka. Dou sa sega ga ni mamau kina. Qo na ka e kaya ko Jisu, kevaka dou sa oca ka colata na icolacola bibi, o koya e vakayagataka na vosa oqo, lako mai vei au. Kena ibalebale, na lako vei Jisu na lako ena talairawarawa kei na vakarorogo me rawa ni da na vuli mai vua. Na ikarua ni tikina au via vakadewataka, na vakarorogo ena vakasama ni vuli vei au, sa sala ni vakabauta ki na vuravura ni veiqaravi eda bula kina. Kevaka ena sega na vakarorogo, ko na dau vakaliuca na nomu kila ka vakavuli. Ke na sega na vakarorogo, ko na dau vakaliuca na nomu rawa ka ena bula oqo. Ia ni ko dau vakarorogo, oqori na sala ni vakabauta ka vakatara o koya na Kalou me dau vakayaco veisau kina ena ilakolako ni noda bula. Ni bulataki na vuli vei Jisu, na vakarorogo ena vakasama oqo, oqori e gaunisala ni vakabauta. Ni ko dua na lewe ni lotu sega ni dau vakarorogo ki na vosa ni Kalou, ko sega ni dau vakarorogo ki na lewa ni vuvale, sega ni vakarorogo vei ira na wekamu se vei ira na tani, se na ivakasala eso e dau soli, e dua sega ni matanataka na ka e vakatokai na nona gaunisala na vakabauta, me rawa ni vakayacora na vakabauta na ka ena bula kina na tamata, na veisau me na dau rairai kina ni sa dau vakatakila na Kalou na lomana vei keda kece ga. Na bula ni vakarorogo ena vosa nei Jisu oqo, qo na ka e gadreva o koya vei iratou na nona itokani. A ilala ni tamata e kacivi. E sega ni dua na tamata e kacivi me tamata talaidredre, sega ni dau vakarorogo. Na tamata e kacivi me vuli mai vua, qo na nona iyaragi o koya. E tiki ni nona isulu, tiki ni nona bula, a nona isele, a nona mataiva, a nona vakabauta o koya. Ni tamata kacivi mai vua na Kalou, me rawa ni matanataka o koya waqawaqa ni kena vakayaco ka na Kalou ena bula ni veisau eda bula kina. Kemuni na veiwekani, ena tikina au vakadeitaka vei keda na yakavi, mataka vinaka nikua, ni yaga o keda meda liga ni veisau ena noda bula ni veiqaravi. Ni da na vakayacora na tikina ya, qo na vosa e kaya ko Jisu, sa na qai taqa kina na ivua taqa donu. Ni ko vuli mai vua, ena taqa na ivua ni veiqaravi, ena taqa donu, ko na sega ni taqa cala. Sa rauta me yakosurasura na noda ilakolako ena vuravura dau veiveisau eda bula kina. Baleta e taqa tiko eso na ivua e taqa cala ena loma ni lakolako ni noda bula vakaveiliutaki. Maroroya na ivakavuvuli nei Jisu. Na gauna ko na lako kina vua, tauca vua na nomu icolacola. Qo na ka ena cakava o koya. Ko sega ni solia ga me colata o koya. Ena taqara o koya na lomana me yaco me lomamu. Ia ni sa yaco na lomana me lomamu, ena taqa donu rawarawa na nomu na qarava na itavi. Ko na sega ni vakacauoca, baleta kaya o koya, mamada rawarawa. A lako tiko na vuli ni remnant. Sa oti mai na veitabacakacaka. Au sa vakadewataka tu ga vei na qase mai Raiwaqa. E tarogi au, i qase, talatala qase, e dua tale na vosa e uasivi cake mai na vosa oqo na nodra soli ka na yalodina. The giving of the remnant. Au sa qai kaya, raica na vosa ni Vola Tabu ya, sa nawa na kaukamea. Sa vakadewataka tiko na qase mai Raiwaqa ni dua na vakadewa vou ni kena vosa matua vakaviti na remnant, se na soli ka ni tamata yalodina, sa i koya sa nawa na kaukamea. Oqo na ka au vinakata meu vakamacalataka ena ibalebale ni vosa kau vakayagataka ena vakarorogo ena siga vinaka nikua. E sega e dua na ka ena dredre. Kevaka eda tamata, eda vuli mai vua, ka da taura na vakarorogo me iyaragi ni noda lako tiko ga vua. Ni da lako tiko ga vua ena vakarorogo, sa tagadonu na ivua ni nomu na qarava na itavi, sega ni logologo ca vei iko, ena matau ki na domomu ko na dau marautaka. Ko na dau qarava na Kalou ni taqa tiko na itavi, ka ko sega ni biuta vakaveitalia me vakacauoca kina na nomu bula. Ni tutaka ena nomuni yalodina, maroroya na nomuni vakabauta na matanitu ni Kalou ena keda maliwa. Ena gauna e dau taqa cala kina e dua na itavi na usausa ni domoda, e sega beka, sa rui bibi beka, se sega beka ga ni dodonu meda colata. Sega ni rauti keda. Ia o Jisu e kaya o koya, ni dou vuli vei au ena vakarorogo. Qo na ka e cakava na vakarorogo. Ko na ka e sukusukura ena logologo vinaka. Ko na ka e balavu ena lekaleka mai. Ka e dredre ena rawarawa mai. Sa tiki ni vakarorogo me na vakanawaca na ka e sega ni vakabauta na tamata. E rawa ena vosa e kaya ko Jisu, kaya na Kalou vei Eparama, na vanua kau na vakatakila vei iko. Ko na sotavi koya, kemuni na veiwekani, o koya sa kaya, vuli vei au, e baleta ena nona vosa sa dau waraki keda na nona tamata. Ko ira era dau vakarorogo, ko ira na sega ni biuta vakadua na ivunau, era taura matua na ivunau ena veigauna kece ga. E ka tale ga na vakasama ni tikina oqo ena vosa nei Jisu oqo. Na vakarorogo e dua na gaunisala vinaka me na kila kina na tamata na rerevaka na Kalou ena nodra bula. Sega wale ga ni da na kunea kina na vakacegu ni yaloda, sa mamada na icolacola, tagadonu na ivua, e baleta na vinaka ni noda vakarorogo. Na ikatolu ni vakavuvuli e vakadewataka eke ko Jisu mai na vosa oqo, vuli vei au. Sa sega wale ga ni dodonu meda lako ga vua. Ni da lako meda na vakarorogo. Kevaka eda sa vakarorogo, oqo na ka a ibalebale ni vua e soli vei keda. Vakasaqara. Vakasaqara. Oya na ibalebale ni vua e taqa kei na usuusu domoda. Meda dau vakasaqara na lomana kei na nona inaki. Ia ni ko sa raica, sega ni dau yawa o koya. Ke ko mani kaci mada ga, ena rogoci iko. E kaya ko Aisea na parofita. Kemuni na veiwekani, sa bula ni noda tiko ena noda vuravura, dodonu meda dau vakasaqara matua na cava na ibalebale ni matanitu ni Kalou ena keda maliwa. Dau vakataroga ki na lomamu, sa rawata tiko na veiliutaki ni Kalou ki na nomu bula? Ko kunea tiko na vakacegu ni yalomu ena veigauna kece ga? Vakavei na ivua se na itavi ko qarava, e rawarawa se dredre, bibi se mamada? Jisu e vakayagataka na vakasama ni vosa oqo ena nona raitayaloyalotaka na vosa nei Aisea. Oqo na ka e kaya na parofita ko Aisea, dou lesu tale ki na ikeli dou a keli mai kina. A kena ibalebale, ena vakasama ni vuli vei au, na vuli ni noda vakasaqara, meda vakasaqara meda lesu tale ki na ivurevure ni bula. Ni da sa kunea na ivurevure ni bula, oqori na vanua e koto kina na taucoko ni nona vakacegu e dua na tamata. Vosa vakaparofita e vakayagataka ko Aisea na vakasama oqo, na vatu ga eda a ta mai kina, na yaga meda na maroroya. Meda tovolea na veiuci kei na itovo vata kei na Kalou ena loma ni noda ilakolako. Qo na ka e maroroya ko Eparama ena nona lako tani mai na nona koro dina. E maroroya na nona vakabauta. E maroroya koya na icabocabo ni soro. Kena ibalebale, e dua e taqadonu vua na itavi ni veitalai oqo, biuta na nona koro makawa. Lako ki na vanua sa sotava kina o koya na vakacegu ni Kalou ena nona ilakolako. Vakatikori ira na wekana ena vanua ni veivakabobulataki. Sega ni cava kea na Kalou, sa tomana na Kalou na nona veisereki ena bula nei Mosese. Kemuni na veiwekani, qo na ka e cakava tiko na Kalou vei ira na tamata era vuli vua. Sega ni cegu o koya me vakatakila tiko ga kina tamata na vatu era a ta mai kina. Ni ra lesu kina, ena sega ni maca rawa na ivurevure, ka ni sa tu donu na itovo ni nodra vakabauta na Kalou. Na bula ni vakasaqaqara, na bula e kaya ko Jisu ena vakasama ni tikina oqo, na bula e vakacaucautaka, vakalagilagia na Kalou. Kena ibalebale, ni ko vakasaqara na nona inaki na Kalou ki na nomu bula, you are glorifying God at the same time. Ko sa vakavinavinakataka, qaravi koya, vakalevulevui koya. E baleta ena nomu qarava na Kalou, qo na ka e yaco, sa vakasaututaka na nomu bula mo maroroya, mo vuli tiko ga mai vua. O ira na matai, era matai ni dau sivita na ivua ena nodra cakacaka. Sa keitou tiko sa vakaraica na cakacaka ni liga kece na qase levu. Sa au kila ni vakananuma e me via taro vei au se a ta vakaivei na tanoa. Au sa mani vunia toka ga ni keirau via tautauvata ga. Au se bera tale ga ni sivita vakavinaka e dua na tanoa kau sa lako tu mai na noqu ilakolako. Au sa qai tukuna vei qase levu, e sega kena koronivuli. E sega kena koronivuli na cakacaka qori. Sa vaka e dua tu na tiki ni solisoli ni Kalou ki na vanua dravuisiga oqo. E dua e tara na matau ki na ligana, e maqosa ni vakayagataka na matau. Ni dua e raica toka e dua na waka ni kau ni vakatoa oqo, e vakadigova toka me yacova, sa dei na lomana, oqo e rawa kina e 1000 na dola. E musuka, eda qai mai kurabui, sa taura mai e dua na ititoko. E kauta mai e dua na ititoko na qase levu, na ititoko e cakava e dua. Sa via volekata na 70. E vakaceuta, e vakaceuta, e vakaceuta me yacova ni sa dua na ititoko rairai vinaka sara. E talei ni da sarava tiko na cakacaka ni ligadra ko ira e tu na nodra isolisoli ena bula oqo. Kena ibalebale, ena vakasama ni vosa e vakayagataka tiko eke ko Jisu, na vinaka ni nomu siviraka na nomu bula ena ka mo ko matau kina, sega wale ga e matadra na tamata, e matana na Kalou, qori na isolisoli e vakaiyautaki kina na nomu vuravura ni veiwekani kei na Kalou. A isolisoli e vakaiyautaki kina na nomu vuravura ni veiwekani kei na Kalou. Ke sa vaka dina oya ena nomu bula, iko sa matanataka e dua na vakabauta sa sega ni galu, e dua na vakabauta e vosa ena nomu cakacaka, ena ka kece ga ko qarava ena nomu bula. Kemuni na veiwekani, na bula ni vakasaqaqara ena vakasama ni vosa nei Jisu, vuli vei au, e dau vakabula na yalo mai na mate. Sega wale ga ni vakabula na yalo mai na mate, sa vakatakila na vuku kei na kaukauwa ni Kalou ki na noda bula. E baleta na veika kece oya e dua na ivakatakilakila ena vakatakila na veiliutaki ni Kalou ena loma ni noda ilakolako. Kemuni na vavakoso lotu, meda tovolea me na yaco na gauna eda vakatakila ena noda cakacaka kece ga na ka sa vakavulici keda kina o koya eda vuli mai vua, me vakatakila na ka eda cakava, na talei, na totoka, na cecere ni nona vuku, na nona loloma titobu, matanataka. Oqori na ivakatakila e vuli vinaka kina na noda kawatamata, ena maroroi kina na nodra vakacegu ena itavi era qarava ena nodra bula, ena nodra veisiga.